Һаумыһығыҙ? Хәлдәрегеҙ нисек, нисек кенә йәшәп ятаһығыҙ? Беҙ, әлхәмдүлиллә, Аллаға шөкөр, бына ҡарағат япрағы менән сәй эсергә йөрөйбөҙ. Суслик Фәнис әп килеп киткәйне ҡарағат япрағын. Бабай, әйҙә тиҙерәк сыҡ сәй эсергә. Эй, Аллам, суслик тием, астағфирулла. Суслик түгел инде ул, просто Фәнис. Беҙ шул нишләптер ауылда шул суслик тибеҙ ҙә ҡуябыҙ. Насар булһа ла, улай тип әйтеүе шул өйрәнелгән инде. Просто беҙҙең ауылда баяғы өс Фәнис. Шуларҙы бутамаҫ өсөн уточняю тип әйтәләр инде шулай итеп. Беренсеһе баяғы шул суслик Фәнис, икенсеһе бамбуша Фәнис, өсөнсөһө анау аръяҡ урамда йәшәй, кем әле ул? Теге Илһам, бутылка Илһамдың малайы. Рүмке, Рүмке Фәнис, Рүмке. Бабай тием, әйҙә шәберәк бул. Ярай әле шул суслик Фәнис бар, Аллаға шөкөр. Вис әп килә. Бәшмәген дә алып килә ул. Ҡайын һыуын алып килә яҙҙың көнө. Бына ҡарағат япрағы алып килде. Молодец инде. Бына түке ошоно 100 һумға атып китте, сволочь. Ҡулы ҡороғор. Шул элек шул тиклем һәйбәт егет ине. Хәҙер бына эскелекте ташлағандан бирле әллә ниндәй йүнһеҙ кешегә әйләнде. Бабай тием, әйҙә шәберәк бул. Хәҙер. Бабай тием, сығаһыңмы, юҡмы? Эй, Алла, быныһы ла ишетмәй башланы. Бөтөп бара инде ул. Оҙаҡҡа бармаҫ инде ул. Астағфирулла. Мәйтәм, әллә мал ҡарарға берәй йәшерәк замена эҙләй башларғамы? Атаҡ, атаҡ, нимә тип ултыраһың имәндең сәтләүеге? Күрҙегеҙме, сразу ишетте. Шулай итеп саҡырығыҙ.